Tanyoe nyang phon tateupeue peue tujuan peumeurdeka nanggroe Aceh nyan. Tujuan peumeurdeka nanggroe Aceh nyan na kheueh supaya idong huköm Islam nanggroe Aceh. Nyan saboh, kon gara ipoh ureuëng tanyoe, kon gara icok minyeuk dan peue-peue laén. Laén mantong mandum ata keujadian dudoe seubab, kan? Tujuan phon nyan. Hai lôn pat lôn teupeue nyan, lôn deungoe ceuramah Teungku Ahmad Dewi almarhum, tameulakée bak Allah kubu, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu keu geuh nyan dan keu mandum syuhada nyang ka hana lé, nyang ka awai geuwoe Allah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bumoe Aceh nyan beuteudong huköm Islam nyang kafah lagée Al-Quran dan hadis. Jeulaih seperti jih tujuan. Meuteunyan tujuan, insya Allah, meunurot gurée lôn, adik hana meurumpok peue kheun, meuté syahid kheun, meu'en phala syahid meurumpok. Tapi Ateueh nama geutanyoe meuseutôt ureuëng, justru jih geutanyoe sesat. Sesat. Makanya dalam perjuangan Aceh Merdeka geupeugah han geubi seutôt ureuëng, geuyue seutôt garéh perjuangan. Nyoe meunan gurée-gurée mandum. Nyoe, nyoe. Bak lôn lagée nyan. Nyoe, nyoe. Ya, lanjut. Oh, bunoe bacut. Dikarenakan di ureuëng luwa peureulée ureuëng Aceh beumeusaboh. Di geutanyoe di bansa Aceh nyang na dalam nanggroe takalon, di luwa pakon han na meusaboh antara jamaah nyoe ngon jamaah pulan ataupun deungon jamaah pulan. Sedangkan di dalam haba keunoe troh u dalam nanggroe, geutanyoe peureulée tapeusaboh droe. Nyan nyang peureulée tabahas. Jroh, jroh sambung bacut. Göt, göt. Jih. Atau meunoe peugah, berarti bék taseutôt ureuëng, taseutôt geunaréh. Nyan nyang paleng beutôi. Geunaréh peue? Tanyoe nyang phon tateupeue peue tujuan peumeurdeka nanggroe Aceh nyan. Tujuan peumeurdeka nanggroe Aceh nyan na kheueh supaya idong huköm Islam nanggroe Aceh. Nyan saboh, kon gara ipoh ureuëng tanyoe, kon gara icok minyeuk dan peue-peue laén. Laén mantong mandum ata keujadian dudoe seubab, kan? Tujuan phon nyan. Hai lôn pat lôn teupeue nyan, lôn deungoe ceuramah Teungku Ahmad Dewi almarhum, tameulakée bak Allah kubu, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu keu geuh nyan dan keu mandum syuhada nyang ka hana lé, nyang ka awai geuwoe Allah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bumoe Aceh nyan beuteudong huköm Islam nyang kafah lagée Al-Quran dan hadis. Jeulaih seperti jih tujuan. Meuteunyan tujuan, insya Allah, meunurot gurée lôn, adik hana meurumpok peue kheun, meuté syahid kheun, meu'en phala syahid meurumpok. Tapi meuseu tapeugah peujuangan meuharab deuh ikalon lé gob, ego, atawa beumeurumpok jabatan ujong jih, beumeurumpok péng, nyan kon syahid, syaheueng geupeugah. Jadi, beutôi nyang peugah bék taseutôt ureuëng, taseutôt geunaréh. Geunaréh nyang kiban. Meuseu le that jamaah ju. Tangieng ju saboh jamaah nyang beutôi-beutôi tangieng seucara lahé atawa seucara baten. Geunaréh nyan atawa jamaah nyan berarti geulawan musoh. Kon geumeurakan ngon musoh. Jeulaih jih inan takalon. Ha, maka jih lôn peugah lôn bunoe, kon berarti nyang hana deuh nyoe hana beutôi, kon. Kadang na buet nyang jeuet keu peuleumah, hai meuseu demo, peue jeuet keu peuleumah. Ha? Tatamong lam kantô PBB, tatamong lam kantô-kantô internasional, pakon jeuet keu peuleumah mat. Hana jeuet tapeuleumah, meuseu tatamong lam kantô PBB. Bak kantô PBB seubeutôi jih nyan hana ibi live lé. Karena na bak web nyan langsung. Lagée contoh, tanyoe tamong lam lapangan bola nonton bola, peue kheun Piala Donya. Hanjeuet taleh inan, ideh teuh taleh. Karena pakon, ka jeuet tangieng bak peue kheun bak siaran, bak siaran bak web-web atawa TV-TV nyang ka disedia. Ha. Jadi, meuseu buet laén, meuseu contoh keubandingan jih mungken ngon beudé lah tapeugah. Meuseu ngon beudé nyoe hanjeuet peuleumah. Ha, hai meuseu geupeuleumah, meuseu nanggroe na kan. Kadang teuh beudé nanggroe keu luwa kan. Meuseu na ureuëng peuleumah beudé luwa nyan mungken geupeuseumangat ureuëng. Sabab mana na muprang di luwa nanggroe? Muprang dalam nanggroe kan, beutôi nanggroe. Jadi nyan mungkin hana lemah. Betul. Efek daripada nyan di takalon memang na. Jadi lôn leubeh galak lôn cok merdeka nyoe, hai tanyoe tausaha kan, tanyoe manusia jeuet tausaha dan tameudoa. Lôn leubeh galak secara non violent kheun basa gob, arti jih hana dengan secara kekerasan. Karena pakon, Walid pih na geupeugah bak saboh nari nyan jikalon keudroe bak YouTube nyang ka dikeubah lé rakan-rakan, lé ureueng-ureueng mandum, supaya nyoe na sejarah nari Walid. Peue geupeugah bak saboh nari Walid, usaha Aceh nyoe kiban lagèe seumpama kiban tapeugah uleue beumaté, ranting bèk patah, nanggroe beumaté, bansa bèk rubah. Meuseu beudé tajok. Nyan sang bagah rubah, nyang kon bèk rubah. Tapi meuseu cara-cara hana kekerasan, ubit kemungkinan rubah. Walaupun mungkin teuk hai hana teu'oh kan, musoh nyan kiban cara, kadang lagèe contoh awai miseue jih, ban moto beureutoh, ka ipeugah beureutoh beudé dari GAM, itimbak di ureueng gampông. Nyan di luwa usaha, di luwa dugaan kan. Tapi secara ileumèe takalon, meuseu hana dengan kekerasan, insya Allah hana keureubeuen ureueng. Adit pih tapeugah hana merdeka nanggroe, meuseu jih hana tapakèk beudé kan, tapi hana tapeuyatim aneuk gob. Paleng kureueng lagèe meunan tanilai. Tapi meuseu bansa Aceh memang na ngon beudé nyan teupulang. Karena kon kheun tong sidroe. Nyoe lôn lakèe meu'ah bacut gurèe-gurèe nyang na bak rum, ya. Masalah beudé, masalah beudé. Nanggroe prang hana istilah ureueng hana reubah. Nanggroe prang pasti ada korban. Ya. Nibak uroe nyoe tanyoe bansa Aceh. Bansa Aceh dum Belanda mantong jisalut keu bansa Aceh nibak uroe nyoe. Apalagi penjajah nyan kan. Cuma lé geutanyoe bansa Aceh, geutanyoe nyoe ateueh nama dalam perjuangan nyoe, nyang paih bak lôn tuan, geutanyoe sari teumandum, saban teumandum. Ha, sari saban teumandum hana meuningkat-ningkat untuk tapeujuang. Pajan keuh meuningkat-ningkat geutanyoe kapiten nyoe, kapiten jih, ha? Ka maséh nanggroe, nyan baru jeuet tatunduk keu sidroe-droe ureueng, nanggroe ka merdeka. Meusé meunoe lagèe nyoe, hana tatuho tunduk, sinoe beungéh teuh rakan bina rakan mandum. Makanya geupeugah lé Wali geuseutôt geunaréh, geunaréh Aceh Merdeka. Saban-saban taseutôt geunaréh, berarti tanyoe hana meumusuhi rakan ngon rakan. Nyan meunan gurèe mandum-mandum nyang na tampéng atau di dalam rum. Nyoe meunan meusé salah neuteugah. Nyan ban meusé visi dan misi bak lôn. Berarti Teungku Kamarun, Teungku Kamarun. Teungku Kamarun. Ya, lanjut. Jadi, meunyoe bagi lôn, salah hana salah. Memang nyan pembicaraan memang nyang lagèe nyan nyang peureulèe lé geutanyoe kan. Mandum tanyoe memang peureulèe nyang lagèe nyan cara. Cuma koma sagai bacut bak lôn na keukeliru. Koma, nyang nama jih koma nyoe kon titik, meunyoe titik rayeuk. Nyoe koma. Lam arti koma meunoe. Memang meunyoe bak lôn rasa, meunyoe geutanyoe uroe nyoe memang lagèe peunutoh Wali geuseutôt geunaréh, memang mandum nyang seutôt geunaréh. Ha, lôn meugisa ilèe tapeugah nyang seutôt geunaréh ureueng nyang ka lheueh mat alat nyan beurakon. Jinoe 30 persen nyoe bak lôn rasa nyang hana ijak lé ateueh geunaréh. Geunaréh. Selain daripada nyan, 75 persen teuk mantong ateueh geunaréh. Cuma makna ateueh geunaréh lagèe bunoe rakan-rakan nyang meukalam. Jinoe meunyoe taseutôt geunaréh, nyan fiksi, fiksi. Ha, ban hana mupat dong tanyoe nyang takheun geunaréh. Hana deuh geunaréh nyan. Jadi, harôh iduek geunaréh nyan bak sidroe ureueng. Nyan makna jih geunaréh. Berarti lagèe wali. Wali nyan ureueng, manusia. Iduek geunaréh peujuangan bak wali. Jadi, taseutôt wali lé tanyoe. Ya, meunyoe taseutôt wali geunaréh, meunyoe taseutôt geunaréh, wali hana nan inan. Hana Muhammad Hasan di Tiro. Geunaréh. Jadi kiban cara taseutôt geunaréh. Nyoe nyang peureulée lé geutanyoe uroe nyoe, meunyoe bagian geunaréh Aceh Merdeka, 75% ureuëng mantong, mantong, mantong ateueh geunaréh. Cuma geunaréh nyoe bak soe, geunaréh nyoe bak nan tupo geunaréh. Nyoe nyang peureulée taseutôt ureuëng.